Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Corial, Corial. Videotsika mitohy par rapport amin'ny raha mandalo. Ao misy olo mamono Jamala, misy olo avoasekany mamany, misy olo mivolagna an-tegna mavandy, mivolagna fa rô nitologno. Ok, nitologno anarô, nitologno aomby donc tsy haiko ino. C'est pas grave ça. Ninaka stratégique araiky fô ambarako anarô. Azonarô ne? Nde micrier karakory anarô, nde miafatsafatra karakory anarô, iry Jocelyne Maxime io, izy ko tant que gouvernement tsy magnaboaka taratasy mivolagna fa anao tsy eo Jocelyne Maxime, anao miala, anao midémissionne, io za mivolagna ok, losy Jocelyne Maxime. Tant que Jocelyne Maxime io, ino raha ataoko, za magnantogno izy. Ary zaho en personne agnantogno izy fôtiny haiko izy tsy maintsy eo fô. Comment ça, changer façon andeha iasany. Direct changer façon iasany. Io ne, il faut faire une approche vlanko zegny, il faut faire une approche. Tsy anisany fa Jocelyne, anao zavanarô, je serai le premier à critiquer Jocelyne izy ko magnaratsy manjary eto, izy ko izy mbola mipody député. Je serai le premier. Anarô boka fetsy. Tianarô zio miady. Misy Cobra, 200 Cobra, jiro lampe solaire am Jocelyne misy 200. Raha io ty apetakany. Azonarô sakisakanagna izy. Normal zegny aminarô. Azovy marady, tsy anarô vahoaka. Zanakanarô koa avoa firameso be amy lalagna maiziky, azovy amizay volagnanarô tsisy, ohatra ke izy sakanagna. Normal zegny aminarô. Nde ino tianarô, nde ino? Za fo agnisany volagna amy Jocelyne. Attention Jocelyne, anao koa magnaratsy manjary eto. Zazana voalohany miadanao. Raha zegny fa hain'olo jiaby. Fôtiny tsy choix tsika nde ino raha volagninarô, ne ino anarô kapokapo koa, zay tsy mila Jocelyne, zay tsy mila Sylvain. Anarô tsy mila Sylvain, anarô mankaratsy Sylvain. Sylvain nankaratsy candidat narô Orange. Tsary navolagna tamy Facebook Sylvain. Tsary nankaratsy anarô mankaratsy izy. Zay ty tsary nankaratsy. Azonarô? Donc alohany magnano raha zegny volaniko aminarô, maro raha mbola tsy hainarô. Nde ino raha ataonarô, Jocelyne koa mipody eo volaniko zay. Zany tsy mijery, attention. Nde zovy eo, za tsy mijery. Tsy anarô ne nifidy. Niany, mbola iagnonarô monsieur le maire, anarô magnasary mankatia monsieur le maire. Sarotra ke monsieur le maire nivadiky, Joachim nivadiky. Zay mba misy dernier mot zala. Zay mba HCC, zay mba président de la République, zay mba ministre, zay mba député. Azonarô zay. Ino tsy nalainarô koa sarin'olo tadiavinarô, direct nataonarô photo, zay miolaolo karaha ty. Azonarô, fôtiny anarô avozo. Tsô misy olo andeha ivolagna raha maloto nataonjô taloha. Zegny raha vozoanarô baka. Niana anarô magnasary misy volagna. Za mba mijery volagna anarô tsisy jireko ne. Fôtiny nagneno, fôtiny maximum de gens mi comprendre za. Marigny raha volagninao Joachim. Fa raha tadiaviko tsy mila mampiady olo. Zegny fo raha tadiaviko. Nde zovy eo volaniko aminarô zay, mila mitambatra atsika. Exemple, atsika mila état fédéral, zava comportement tsika. Niana, anarô contre, zava rô ministre, nadoso, député nadoso boka, soi-disant que boka avaratra. Azovy nihetsiky. Azovy nagnety, nafodinarô vavanarô jiaby. Anarô niadmera karakory manarô. Niadmera hypocrite raha ataonarô iny. Niadmera hypocrite. Zay jusqu'à tamy farany. Ary izy koa Jocelyne avy eo, je serai le premier mivolagna amy Jocelyne raha koa tsy manjary. Fa anarô niany ndraiky, sakananarô 200 lampadaire solaire Cobra andeha sakananarô. Directeur an Jiramalosi igny, Diogoro, sakana Jocelyne agnano raha zay. Anarô mahita zay normal. Azovy nitondra pick-up, sprinter nandeha ta l'aéroport. Nitsena président de la République. Izy tsiry Sylvain. Ary Sylvain tsy niady. Mbola nampidiriny Sylvain koa, olo niaraka tamy bora réglage.
misy olo tia Kate, misy olo tia Sylvain, misy olo tia Bora Réglazy, nde olony Bora Réglazy fo nikaiky za, nde candidat ny Bora Réglazy fo nikaiky za tsy magnasasa izy. Ino volagno to aminazy, mon frère, za tsy mavita mivady, ka azafady aminao volagno, za tsy mavita mivady, anao koa ndraiky mahazo volagno, aloha miaraka miasa tsika, azonareo zay, izy koa anao mahazo, aloha tsika miaraka miasa. Mais aujourd'hui anareo fa commence mavandy, Jocelyne iny démissionne, Jocelyne iny démissionne, or que convocation anareo fa magnano publication, Jocelyne iny démissionne, anareo fa mikaiky candidat mandefa message ame Sylvain, nazonao député ty Sylvain, nazonao député ty. Or que c'est juste une convocation, mila mitondra certificat médical. Anareo mavandy fo, tsisy raha marigny anareo, azonareo tsisy raha marigny. Zegny atao hoe tactique, zegny atao hoe stratégie. Jocelyne tsy maintsy korontaniko izy koa magnano raha tsy manjary à Diego, karaha nataoko izy teo. Cette fois-ci elle va marcher droit. Fôtony tsy choix, nde ino raha volagninareo, nde ino raha volagninareo, anareo tsy mila Jocelyne zegny. Jocelyne tsy maintsy mipetraka eo izy koa nalefa ny certificat médical nazy. Donc izy ipetraka eo, il faut faire un approche, et Jocelyne, attention, anao ipetraka eo fa raha nataonao zalahy zay efa tsy mila igny, zay tegna fa tsy mila igny. Zegny atao hoe le stratégie. Fôtony atsika zio miala mi démissionne, admettons Jocelyne mi démissionne, manque député araiky atsika amin'ny assemblée nationale, mi vote décentralisation, ino raha hoanitsika, mi vote décentralisation, ino raha hoanitsika. Donc tactique raha diable mon frère, tactique raha diable, anareo diable zegny volagno, natoza nagnano approche, eko fa Jocelyne coûte que coûte izy andeha hipody, donc izy andeha hipody eo direct za fa magname pression ato. Attention, maro raha ratsy nataonao ta Diego, fa zay eto ivolagnanao Jocelyne, fôtony tsy choix ny atsika koa ny choix, oui atsika koa ny choix, anareo ny nifidy Jocelyne, même anareo volagna nangalatra vato izy, nagnino anareo tsy netsika, nagnino candidat Bora Réglazy nahita Jocelyne nangalatra vato, nagnino tsy netsika. Maintenant que izy io ke atsika tsy choix, tsy maintsy miasa miaraka aminazy, atsika ndraiky miady. Zavanareo Tananarivo, ireo mijery zay, ro miady aminareo, député ndreo miady, tsisy araiky fagnasasa, atsika ao Diego fa magnano karaha zegny. Donc normal zegny aminareo, anareo olo misy jery zegny, anareo olo misy jery mina Jamala sasany, tsy hainao raha ataony sasany, mandeha mivolagna agnarana anakahy, za mba mijery, za tsy mijery, attention zegny volaniko aminareo, za tsy mijery. Même kahienareo zov, za tsy jireko foy, anareo magnano vidéo aminakahy, je m'en fous, za magnano publication nakahy, anareo koa misy olo tadiavinareo, même docteur, professeur, nikaiky za docteur, professeur, nazaveko taminazy, non Joakim marigny raha volagninao fa enao tsika eto vidéo go volagny, de izy fo tsy mivolagna, izy tsy mivolagna, anareo tagny lavitry mbola tseniky raha veto io anareo mikapokapoko, ino raha vitanareo, anareo nagnefa GNZ aby nandeha Tananarivo, anareo nagnefa pancarte état fédéral io, anareo nagnampy mpianatra. Donc mahaiza, izy koa raha tsy hainareo, afodianareo vavanareo, tout simplement. Izy koa tsy hainareo, afodianareo vavanareo, ary tsisy olo avozoko volaniko aminareo zay, tsisy olo avozoko eto, fôtony raha haiko ataoko, natoa za eto, olo diaby, olo maro maventy diaby mikaiky za, ça veut dire que ma stratégie elle est bonne, za tsy tiako mampiady olo, raha tadiaviko atsika mifankatia, or sasany traître, zavanareo bagagenareo, za matoky même pas un quart tsy vitanareo raha vitako, azonareo zegny, za ty tsy namay ray aman-dreniko tyo, alo hoana ty alo, za ty nagnano karaha ty niady, rango 17 ans za fa miady, même avant ça za fa miady, azonareo zegny. Donc tsy vavanareo madinidiniky io ande ampa-décourager za, regardez-vous dans une glace d'abord, ino raha vitanareo à Madagascar, io tsika misaky mivolagna amizay, za koa nagnano erany Madagascar, za tsy raha nagnano Diego fo, erany Madagascar ne nataoko, ta la Réunion za mbola nitrangana koa, ka sova aminareo nitrangana teo ta la Réunion nitologno, hitako anareo jiaby tsy maro nandeha tagny, tsy maro. Donc mianara stratégie encore, tu vois, vous allez pas m'apprendre volaniko zay, tsika tsy choix, mila magnamia pression Jocelyne Maxime, anao ipody eo Jocelyne Maxime, attention, on est intransigeant,
azov tsy nagnano faute, azov tsy orange amindreo jiaby io, azov tsy orange amindreo jiaby io. Même colonel Michael volagninareo zay mbola orange fo, isiteny orange, olo jiaby zegny orange. Mampenara stratégie. Zegny atao hoe stratégie karakory azahoagna état fédéral ty. Atsika koa fa miady atsika sambatsika olobe sambatsika ro voalohany tokony magnaboaka exemple iro miady voalohany. Nagnino tsy ambelanareo Jocelyne magnapetraka Cobra 200 Cobra lumière, anareo ne pénalisé, anareo pénalisé. Za tsy midira ndiazovy io agnaty lohanaka mila manakina le état central ty, za tsy mila état central, ninaka butinaka état fédéral. Même za volagnin'olo non mbola tsy nikazo io état fédéral io fa mila atao décentralisation. Ok volagno izy koa fa zegny ok, atsika miaraka miasa, zegny amizay miaraka amy Russie atsika za pare, miaraka amin'ny Américain atsika za pare, miaraka amin'ny zay donnant zay magnamia atsika. Il faut que ça soit donnant. Izy koa tsika mbola miady karaha io fo iratsira honina mitrangana io atsika lavony matoelahy, atsika fotiny atsika mibabababa eto fo atsika lavony matoelahy. Fa firy taogno matoelahy mandava atsika, ary matoelahy mbola vonina zaho tsy mila décentralisation, za tsy mila état fédéral. D'accord anareo amizay? Atsika ty koa fa nivoronango fa hela ny attaque raha io nazitsika. Ny anty atsika misy la chancely azahoagna izy. Ambarinareo raha jiaby ataon'ny colonel Michael tiako. Non, parce que il vient pour installer décentralisation, donc za miaraka aminazy. Azonareo zegny. Ambarinareo fa raha jiaby ataon'ny Jean-Luc Javolojara tiako. Ambarinareo fa raha jiaby ataon'ny colonel Patrick, raha jiaby ataon'ny... Non, c'est pas comme ça qu'il faut. Il faut savoir faire la part des choses dans comme narosé. Il faut savoir. Ça boka yavlo. Tu vois? Dingin za lendo. Dingin rom kek za. Indra tsy savzoko etatanare. Mi touché za bokaro. Ya? Tsy sanja direko le. Za masaky. Sasa no mvula avy ty baka no fa tsy baba. Tsy tanaro mba za ta Diego tany. Anaro mbola bivava koa. Fimefu jamalanaro. Ha? Samboula m'délirana sasany minakatina sasany mangala makorelina sasany on s'en fout. Azonareo zegny fa kaza mandoto raha ataon'olo. Heureusement tsy maro anareo. Heureusement anareo tsy maro fa anareo fo volanko fo, valiako fo. Fotony nangasariny tolo ny anty za tsy contre monsieur le maire, za tsy contre monsieur le maire. Or que mbola ampodinao za izy koa monsieur le maire nagnara karaha zegny fa matsa monsieur le maire mba andeha gnapetraka Sylvain, soit zaho andeha gnapetraka Sylvain. Et en dernier mot, ambarina azomba tsy tia Jocelyne miala. Mais izy tsy possible izy iala. Donc qu'est-ce qu'on fait? On va l'accompagner Jocelyne. On va l'accompagner pour se battre, il faut s'unir pour attaquer l'état fédéral. Jocelyne mangala état fédéral. Ça dépend azov mitonda. To iro avo feni président avo feni ravatmanga. Jeté afa olo mavo fero. Aznaro zegny. Donc l'approche c'est plus pareil. Tu me trouves amzay. Tu me trouves approche. Donc ira tadiaviko aminareo. Alotsika fandretagna za ty tsy magnasanareo. Fa izy koa mitonga agnarana anaka, ninaka fa mieko edy. Ninaka fa mieko edy. Fotony eko stratégie naka. Natoa za mifiry anareo teo nivolagna Andry Radio io tsy rongany. Andry Radio misy jusqu'à colonel Michael Andry Radio io tsy rongany. Za mivolagna io rongana fo volanko. Vahoaka koa mihetsiky volanko zay. Io rongana fo. Niany izy rongana. Zay magnasa zay mila place, zay mila ty. Rotio tsy hita, zay mila ty. Sasany mintsy vola ty dossier naka ameza colonel Michael. Ino mba raha nataonao teo? Ça, olo karaha professeur, hier, on a discuté pendant 1 heure de temps. Hainao fo olo mianatra. Hainao fo olo poser mes stratégies. Izy tsy niady, izy mivolagna zay. Marigny volanko fa attention, olo tsika bio koa, olo betsika io. Ireo tsy mijery atsika ao volanko, Donc, etsika fa tsy ho mihitsy réminement la prochaine fois. Ino raha ataoko? Za fa miamby, mon colonel, attention. Zay boka Diego Zalakazadigny zay misy olo naty koa tany, zay niany tsy naty. Il faut pas précipiter. Olo jiaby mi-précipiter peut-être d'ici 6 mois, rongana jiaby. Azonareo zay, il faut pas précipiter. Miamby amzay, ty olonay fa magnano approche zegny antegna, magnano approche.
Fa hainao zany Tito, fa hainao comment za fonctionne, za hainao za maramila, za toujours fonctionne maramila. Anareo volagna zay tsy mila Jocelyne, anareo va i-commande anareo tsy mila Jocelyne, zay mika volaniko aminareo. Azova mila Jocelyne, fa izy koa io tsy maintsy miasa miaraka aminazy atsika, nde tianareo nde tsy tianareo. Jocelyne ni approche za. Volaniko Jocelyne sarotro aminaka volaniko, attention, fa je serai intransigeant. Io amizay ni volagna izy, zay zahato volagny misy cobra, 200 cobra volagny, tiako apetrako, jirama tsy magneky. Jirama tsy magneky. Vous vous rendez compte? Atsika fo mipénaliser atsika. Ha? Normal zegny aminareo. Atsika fo mipénaliser atsika. Amary amizay voafira mesy be zany kanareo amy lalan'ny tsifitra any tsisy jiro. Nareo volagna maizika amizay lalagna. Mo maeza raha sérieusement, kaza mélanger nga politika ndraiky la haine kara io. Zavanareo atsika off magnano raha kara zegny. Atsika off magnano raha kara zegny. Karakory atsika androzy zala? Atsika tokizan'olo le. Atsika tokizan'olo. Niady toko tie, niady tie. Za tsy miady aminareo. Tanareo tsy bloqueko io. Anareo valiako tsara. Sasany magnasa o. Tsy jireko asa anareo izy zegny volagno. Tsy anareo koa ni comment ça mi remplir frigidaire anaka isaka mois. Azonareo? Za tsy vao vidindreo zegny. Sasany mavandovando, avô vidy vola, avô jofo. Non, c'est une stratégie. Izy koa ni changer Jocelyne Maxime. Je serai le premier à le changer. Nino tsy za voalohany nitrangana. Ha? Ambarinareo tsy nagnano essai mandeha ty. Ambarinareo tsy nagnano essai, mais il n'y a pas le choix, c'est la loi qui est comme ça. C'est la loi. Donc, izy koa fa tsy mety, aloha agnano approchement, aloha agnano approchement, du coup, zegny, zavana colonel Michael, nareo jiaby tabataba iny, tu vois? Izy koa raha zegny volaniko, natao brusque, zavanareo Venezuela, izy koa nadoson'olo jiaby, soit tsika nisy la guerre civile, soit tsika na guerre civile, mais il faut temporiser. Ambesay, vlagnita, zava en espace de 3 mois, iny raha vitany. Maro micritique, il sait. Eny koa micritique. Même ça, Nissan, volohany ni critique izy. Pourquoi il avait pas de haine avec moi? Ah, mon colonel zala, premier ministre ty zala, tsy de tiako loatra e. Azonareo zegny. Naro colonel voulait, bon, zavanareo fa, allô, calmetsika raha. Il va avoir des remaniements, ça c'est sûr. Hein? Io amizay, hitandreo atsika mifankatia. Io amizay, possible atsika efitra, mbera Jean-Luc Javoudjara. Bourra réglage, soit Jocelyne, soit équipe ni bourra réglage, soit zo, mitandrika ro, atsika matandrika devant ry, atsika matandrika. Bonsoir mon frère, bonsoir. Zay volaniko aminareo, mais anareo, enareo numéro naka, au lieu que anareo mikaiky za, azaveko raha, tu vois, misy raha tsy mety volagniny koa, maro raha tsy mety volagnina ato. Azonareo, misy secret tsy mety volagniny. Exemple anareo zio, kofa lidalia mangala cocaïne, kofa lidalia mitondra volamena, rien que ça, vous avez déjà tort. Azonareo zegny, izy koa na hainareo fa kofa lidalia magnano, nanino crier nareo, nanino tsy samborinareo, moramora izy. Ha? Rien que pour ça, approche nareo fa tsy mety. Approche nareo tsy mety, afody vava, bon, izy ty karakory natao Ravatomanga, tsika ny kapokapa, fôtiny Ravatomanga fa etsika fa le jira diafa ni samboriny. Tu vois, jusqu'à jeudi mbola misy raha anazy fo avoasamby. Donc qu'est-ce qu'on fait? On s'était. Hein? Atsika magnano moramora. Moi, anareo magnano volagna zaka, Joakim nagnano karaha zay. Asitriko boka raha ataoko Asitriko boka Par contre, anareo ambelako anao libre. Zahako tsara. Vitako igny amizay, samboriko am point faible. Karakory mba ataony police, gendarme, diable en français. Des fois, pendant 5 ans, voire 15 ans, ils ont un dealer. Parce que nous avons un dealer. Nous avons un gros bonnet, non? Non. Tis. Tis. Donc, en pianar, quoi, naro. Arzati, y'a la Jocelyne, zegny. Faut tenir fayo. Zati anisany vola Jocelyne koa maria magnaratsy manjary raha zay fa nivolaniko tamin'ny Jocelyne. Attention Jocelyne, je serai intransigeant. Tu vois? Atsika tsy maintsy miady fo. Ha? Azova nareo tsy nagnano faute. Anareo zay mivolagna fa Jocelyne zaraiky fo tao. Maro koa ny équipe-nazy tao. Maro koa ny équipe-nazy. Tu vois? Imagine jo équipe-nazy yo, hoanoan'ny équipe-nazy yo, anao koa magnano karaha zay, amezagna pression.
Sa mahay raha io kone. Da? Ekipna tsy volagny fô de rô mihina vola fo baka. Ha? Donc, attaque personnelle ni raha ataotsika io. Attaque personnelle voleza. Zegny raha tadiavo risy man. Atsika mila mifagnampy. Même rô eto Antananarivo, atsika mila mifagnampy. Ha? Atsika mila mifagnampy. Ino mahasarotsy zay? Havanareo magnaboaboaka agnaranan'olo karaha io magnaboaboaka agnaranan'olo. Ha? Ianareo telefoninaka magnontania. Fa tsy za ndraiky ekanareo. Anao boka tokony fa karaha io direct anareo tsy nasaky fotony anareo fa anareo zio magnaboaka agnaran'ny candidat-nareo tsy maintsy volagnin'olo fo candidat-nareo. Tsy maintsy volagnin'olo. Zavanareo candidat mibora réglage tsy mivolagny candidat mibora. Izy nikaiky za izy. Izy nikaiky za. Ha? Zay nikoragna tsara. Za nikoragna tamy bora réglage. Azonareo? Za nikoragna tamy Sylvain. Maro olo nikoragna esako tagny. Ha? Za vola atsika mila mifankatia zay fa raha volagno. Zay ne volagno tamindreo. Nagnino mba nareo tsy mipetraka agnabon'ny la table volaniko ni désigner olo azovy tianareo. Maro koa n'olo KTM, ZNZ miaraka amy Sylvain. Anareo volagna tolona anay zay ke irony tolona igny ke. Ro tsy mikonty zay. Ha? Anareo ny tolona mankaratsy monsieur le maire, zegny anareo magnasara volagna aminaka. Allez chier donc. Zegny zay. J'espère que ça rentre dans vos oreilles là. Moi je m'en fous le Pina Djamala, les olo tsy mahay stratégie, c'est à vous que je parle, c'est à vous.